Ih lăng anăp công ty dưi mơkra sang, anăm mơkra pơ̆k pơlô mơ̆ dưi ôh anai. Ih đe pô anai, Yuan ngă anai. Dăng Yuan anai ñu dưi mơkra. Anai, khăt jih anai. Anai, dih anai. Kơ anăp công ty hŏng čăm jih, anăp công ty sĭt čăm kơ anai mơ̆. Tơ ih lač ih ngă ƀlŏh hŏng ƀuh anŭn čăm jih ƀlŏh. Anăp công ty kơ čăm jih ƀlŏh. Anai, lăng anai. Yuan đe ñu ngă sang pơ̆k ƀơ̆ hma dưi, pơđe pô dưi anai rơčăm jih anai. Ƀlŏ anai yŏng anai, ƀlŏ anai. Yuan anai ñu anăp công ty dưi mơkra sang đơ găt đe pô mơkra pơ̆k ƀlŏ ƀơ̆ mơ̆ dưi. Kơ djơ̆ anai. Hŏng anai čăm hrơi anai yơh. Djơ̆ anai. Thực hành gì? Do ông Điện, do ông Điện. Không phải gì. Wơ̆t ih, ja ih. Đây là công ty của xã, là tận đây là cái ban đầu. Còn như là từ nay về sau là phải xử lý chứ. Còn đây là đang lập danh sách xử lý. Đang sẽ xử lý mà. Phải như vậy. Chứ ông già nói. Chú là chú nói ông già chứ. Chú nói bậy nha, vu khống lung tung nha. Thế này. Ñu dih nó tlĕ phần ai thư à, phần số, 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 số. Trộm phân bò là ñu là không xin ai hết. Trộm của dân á. Wơ̆t ih, ja ih. Làm đàng hoàng nhé. Anai, anai, anai. Tơ ñu mơkra lĕ dưi. Kơ anăp công ty lĕ pô mơkra pơ̆k ƀlŏ anai. Ñu čăm jih anai. Sĭt čăm anai čăm jih jang sĭt čăm. Lăng ƀô̆ mơta ñu anai. Không can thiệp, không. Anai, anai, anai. Đi phá chòi của dân này. Cái này. Đi như thế nào mà lỗ rồi cái này này. Đấy, cái đó đơn tắc này. Sang ƀlô tơ ñu dưi mkra tơ ñu mă bruă lah. Pô người dân mơ̆ dưi mkra ôh. Djơ̆ ră ñu ngă snei hă. Diñu mă bruă công ty diñu mkra pơ̆k ƀlô lĕ dưi pô, mơ̆ dưi ôh pô. Diñu rơčăm phă jih anai. Djơ̆ ră ñu ngă snei ră. Diñu mă bruă công ty, diñu lĕ dưi mkra sang, anai mkra sang ƀlô mơ̆ dih anai. Sang ƀlô diñu mkra dưi pô mơ̆ dưi ôh diñu mkra. Người dân pô mkra pơ̆k ƀlô mơ̆ brei ôh, ƀơi diñu mkra lĕ dưi. Pô mkra anai ñu rơčăm jih anai. Anh vô luôn đi. Đây, anh vô. Rồi, tôi cứ thực hiện đây. Anh muốn làm gì đâu? Đây này, anh vô đây. Nói nhiều rồi. Nói gì mà nói. Anh vô phá hết mấy cái nhà trước công ty, sau công ty, sau ủy ban á. Làm cái Đây là gig, gig anai. Čăm anai. Còn người có chức thì làm nhà trên rẫy thì được, người dân thì không được. Này, anh em coi đi, làm như vậy này. Brei diñu čăm jih anăp công ty rĭm bloh. Anai sang kơ djiêu brei ñu čăm jih anai. Cho đi đầu tư cái buôn sang này để ngã này. Đó, đầu tư được cái gì cho dân chưa? Đất này cho mới trồng lại này, trồng cà, trồng lại này, từ A đến Z, từ gốc cây, từ giếng nước này, đầu tư từ A đến Z dân tự làm này.